Baiklah, saya Wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama Zara Mahardika, NIM 2027095 dari kelas 1A Keperawatan. Di dalam video ini saya akan mempraktekkan cara sleep breathing. Sleep breathing ini adalah bernapas menggunakan hidung lalu dikeluarkan melalui mulut seperti orang bersiul dan dihembuskan secara perlahan. Dan di sini saya akan mempraktekannya. Dan saya akan mencobanya sekali lagi. Yang kedua itu ada batuk efektif. Nah, batuk efektif ini adalah bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada di saluran pernapasan pasien. Adapun teknik batuk efektif yaitu pernapasan diafragma. Dan di sini saya akan mempraktekannya. Satu tangan di atas dada dan satu tangan lagi di perut. Dan saya akan mencobanya sekali lagi. Selanjutnya adalah batuk efektif. Batuk efektif ini dilakukan 2 kali pada pasien. Apabila kita lakukan 2 kali, maka kita beri jeda untuk memberikan air hangat untuk menghancurkan sekret yang ada di tubuh pasien. Dan saya akan mempraktekkan cara batuk efektif tersebut. Kita tarik nafas sampai memenuhi dada, lalu kita keluarkan atau kita batukan. Saya akan mencobanya sekali lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.